Like cool as in amazing, but cool as in also fresh. Oh, it goes around this center. Look at it. The size of these stones. sure if this is a balcony or if it had a roof. Probably had a roof.